যিসকল মন্ত্ৰী নেকি বিশেষ নাই, যিসকল মানে APHLCৰ লিডাৰসকল আজি বহুত দিনৰ পৰা তেওঁলোকে এটা আঞ্চলিক দলত আছে। কিন্তু আমাৰ CM ছাৰৰ নেতৃত্বত জিলাখনৰ উন্নতিৰ কাৰণে যিখিনি কাম কৰি আছে, সেইখিনিৰ প্ৰতি আকৃষ্ট হৈ তেওঁলোকে আজি নিজে নিজে আমাৰ লগত সহযোগ কৰি আজি দলত, মানে আমাৰ দলত আহিছে। তাৰ কাৰণে মই তেখেতক আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আহি থকা দিনবিলাকত আমি সকলোৱে মিলি লাংহিনে নহয়, গোটেই কাৰ্বি আংলঙত যাতে আমি ভাল কৰি উন্নতি যাব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে CM ছাৰৰ যি পৰিকল্পনা, সেই পৰিকল্পনা যাতে সহযোগ কৰে, তাৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছোঁ। আজিও এই লাংহিন সমষ্টিত প্ৰায় মানে 100টা মানে পৰিয়ালে ইয়াত যোগদান কৰিছে যদিও তেওঁলোকে কিছুমান আহিব নোৱাৰিলে বিশেষ অসুবিধাৰ কাৰণে। তথাপিও তেওঁলোকে কমেও প্ৰায় 100টা পৰিয়াল আজি আহিছে। গতিকে সেই পৰিয়াললৈ মোৰ তৰফৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আমি লাংহিনতে থাকি লাংহিনৰ যিবিলাক সমস্যা আছে, সেইখিনি সমাধান কৰিবৰ কাৰণে আমি একেলগে কাম কৰি যোৱাৰ যি মানে চিন্তাধাৰা, তাক মই শলাগ জনাইছোঁ। গতিকে এইখিনি মুহূৰ্তত মোৰ তৰফৰ পৰা গভীৰ প্ৰণাম তেওঁলোকক জনাইছোঁ। Pini neli Langhin VDC chairman noi pen alanglitum pini raikom PS angkang senior Namse arong amekar atum, kadokave dongning ko atum, ilitum Team Karbi Anglong a chief akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM, alangli keja kemesen pu angthek paklangsi alanglitum tame pini Bharatiya Janata Party BJP along anchepok dun tanglo. Lasi neli isi pen isi alam alanglitum aphan chobidamtang tame thanponlo je ilitum Bharatiya Janata Party along ke thangta kemang nangji alam thangta ave dak, aru Bharatiya Janata Party Team Karbi Anglong a chief akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM ke majok thangta keplak vi mane than kelang ledet pu akar kali lapen alanglitum a team, Team Karbi Anglong helo, non make Karbi Anglong Autonomous Council angkang, ko-an ma itum angkang kethe Karbi Anglong kachingthur asai keklem ke itum ek matro akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM. Lasi alanglitum aphan kadokave aphan tame, alanglitum labangso kematha parsik pen, pini labangso Bharatiya Janata Party along chepok dunpon nelitum kadokave Langhin Mondol hoi President Secretary pen chenglok, nelitum EM pen chenglok, neli kadokave Mondol hoi alanglitum aphan dengpon pakalo, lapen SN representative CEM sir kave adak sitame nelitum kadokave dak Mondol hoi chingvai si alanglitum aphan dengponlo. Lasi alanglitum aphan nelitum ahin pen tame kurvangthu pajirlo, ansose ephrang Bharatiya Janata Party kepangtangponji aphan kadokave cherap chetu pen kam klempon pakapo lapen hadak kevangji arni raikom PS along ke kevangji arni ke Bharatiya Janata Party BJP si haivekpo pusi nelitum tame inutji. Raikom PS 224, 44. PSৰ ফালৰ পৰা আজি যিসকলে জইন কৰিছে সম্পূৰ্ণ, তেওঁলোকে village level leaders আছিলে। তো আমি তেওঁলোকে সাকৰি লৈছোঁ, বৰ ভাল পাইছোঁ। APHLCৰ যিটো তেওঁলোকে এনে বাতৰি লৈ পেলাই গাঁৱত যিটো তেওঁলোকে প্ৰচাৰ কৰি আছিল বিজেপিৰ ক্ষেত্ৰত, সকলো ৰাইজে এতিয়া গম পাই গৈছে। গম পাই তেওঁলোকে উভতি আকৌ এতিয়া ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিত আহি পেলাই জইন কৰিছে। সেইটো কাৰণে তেওঁলোকক মই ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ। আৰু এইদৰে গোটেই অকল আমাৰ লাংহিন সমষ্টি বুলি নহয়, কাৰ্বি আংলঙৰ 26খন সমষ্টিতেই বিভিন্ন দল, কংগ্ৰেছ, APHLCৰ পৰা জইন হৈ আছে। আগন্তুক দিনত ভাল এটা ৰিপৰ্ট বিজেপিয়ে অধ্যয়ন কৰিলে সম্ভৱ হ'ব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। আৰু মই সকলোকে ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ। আৰু আগন্তুক দিনত তেওঁলোকৰ ভাগ পৰ্টফলিঅ' আমি বিতৰণ কৰিম। আমাৰ ৰাষ্ট্ৰৰ যি এটা মানে যুৱ মৰ্চা আছে, কৃষ্টি মৰ্চা আছে, মাইনৰিটি মৰ্চা আছে, এটা আমি এডজাষ্ট কৰি পেলাই তেওঁলোকে এটা আশা দিছোঁ। Ningkan phli aphrang, mate ningkan phli dobom ahut itum BJP along, APHLC along itum kam klembomlo, chepadukpiklo. Chepadukpiklo, ne organizing secretary lo, Thang arong pen hedi. Do-etlo ke non ta. Lasi hadak pilo, organizing secretary pu tangte rat kepangrum abang di. Lasi rat kepangrum abang along ne pangrumpilo, APHLC along, hala Kursing Timung nangkethan pen ajok, rat pangrum thakol an, muluk hadak chetong ne meeting, ladak song song nangthanpo, pangrum-ipo ne bang, pangrum-ipo anke nangthanpo pilo nephan nangpalamso. Bang 100 chetong di mate bang 500 thanot, yo lason nangthanji. Plus APHLC meeting la-an arni do hadak lo tangte, adontin, itum lo han theng lang chojor chor atum tame kep kep 100 chirung nangpo. Kalima, di. Lasi chirungpo, chirung pen ajok itum alanglitum aphan meeting along pidunpo. Pidun pen itum aphan pilo ale. Ale thangta kave ajoine si itum ningkan phli ni an kachepaduk pen ajoine ta ning ong chesoroklo ke non ta yo, di. Ning ong chesoroklo pi pulo pu tangte ale ave, ale kave plus nangkeja chokche. Atheke Nangkeja chokche pu adim abangke lalo, nelitum APHLC along ko-an ningkan phli angbong kachepaduk, ko-an nelitum kachepaduk. Ingni vang vang amham, tovar le keheno pe angso. Lasi pini abangke ladak BJP mate non kedobom asorkar, non kacharibom asorkar alongsi nelitum pini pen abangke kachepa-okdunji aphansi pini pen abangke nelitum chepathirlo, lasi pini pen abangke nelitum BJP mate Bharat Janata Party alongsi nelitum pini pen abangke dodun pamepo, charchungdun pamepo, lasi alangli ladak VDC chairman alangli Tokbi Akehai sir, alangli nangkeja keme pen ajok, nangkethan nangkemum keme pen ajoksi pini arni nelitum alangli along charchung pensi nelitum vangsi, nelitum kadokave rat chingrum pen ajoine si nelitum pini arni dak Langhin block office along nelitum vangsi, labangso mondol office along vangsi nelitum labangso mass joining. Join pulotangte kopilo, JOIN pulotangte kopilo, join pute join lok aphan chonji ke. Joining pulotangte cherap her aphansi joining pe, kalima kalang di. Lasi nelitum pini pen abangke joining lo, lasi labangso sorkar dotik an abangke nelitum charchung thippo, chiki thippo, ot thippo, klemdam pamepo, alangtum kopima nangkethan nangpinkhat keme kechok kangjang aling si nelitum klemponpo, la-anchot neli lamthe kangpon. Pini bang ko-an nanglitum chepa-okdun ke? Pini nelitum bang sirkep, bang kep lo chetong pini. Sitame nelitum a-group bang kor kodo, labangso bang kor abangke alangtum delek program dokok apotsi alangtum dun nangkok. Apotsi nelitum pini abangke bang sirkep anang chetongdun thekchot.